Mako ahli kurun semaso denge mereko itu ahli kurun. Apo ahli kurun? Ahli maso. Ha, selepah daripado sahabat, lepah tu tabi'in. Mako tabi'in hok de nge sahabat tu dio panggil martabak yang ke-11. Lepah tu tabi'in hok de denge tabi'in hok de nge sahabat. Ha, tu dio panggil martabak ke-12. Pehe dok ni? Kito kato ni tabi'in, yo de nge sahabat, yo tak de nge Nabi. Supo Ime Malik. Ime Malik ni yo de nge sahabat. Sebab ayoh bagi Ime Malik ni yo ore panggil sahabat. Sebab tu Malikun ibnu Anas. Ime Malik ayoh yo namo Anas. Anas tu as-sahabi. Kemudie ore panggil Ime Malik, dio tu tabi'in, min kibari tabi'in. Sebab apo dio panggil pembesa-pembesa pado tabi'in? Kerano yo de nge sahabat. Ha, yo de nge sahabat tapi nge Nabi yo tak de. Ha, nge Nabi yo tak de. Lepah tu tabi'in hok mari de denge tabi'in hok de nge sahabat. Ha, mako tabi'in ni hok bawoh sikit. Jadi tabi'in sahabat tu duk nombor 10, martabak selepah pado Nabi. Lepah tu tabi'in hok de nge sahabat tak de nge Nabi, duk martabak yo 11. Lepah tu tabi'in hok de nge sahabat, ha, tabi'in sakni tu kito tak de nge tabi'in hok de nge sahabat, yo duk martabak 12. Lepah tu tabi'in hok de nge tabi'in mano? Tabi'in hok tak de nge sahabat. Ha, duk mengikut tu martabak, sebab tu Nabi kato, khairul qurun qarni, sebaik-baik daripado kurun ialah kurunku. Ha, kurun satu tahun ambik pado hijroh Nabi, tahun pertamo, tahun keduo, tahun ketigo, ha, tu lah ore panggil maso yang paling lebih. Lepah tu ore panggil maso Nabi tu ambik pado Nabi, lepah tu suk pado sahabat. Sahabat sakni tu, hok akhir suk matinyo tahun 120 Hijroh, tu ore panggil habih zame sahabat. Lepah tu tabi'in gi de nge sahabat, yo tak de nge Nabi, martabak yo duk tanggo 12, nah, 11. Ha, lepah tu tabi'in hok de nge tabi'in, hok de nge sahabat, martabak yo duk pado 13. Perhati molek. Nah, perhati molek nah. Demo tak pero majlih, babo tak pero demo nah. Perhati molek budok ni. Sapo dio tak belo muko, tak belo majlih ngaji ni, kito tak belo yo. Nah. Ha, lepah tu puok mung surat ni tu, kalu tok si nok wi kecek huduh-huduh, jago majlih wi molek. Babo ye tak pero demo, tak pero majlih ni, babo ye tak pero demo. He lah, untuk hormat dale majlih ngaji, babo ye pun tok hormat pado mu. He molek, rama-rama. Demo tok soh wak angin demo anok sapo, anok sapo, demo tak meraing kepado majlih ni, puok kito semuo tak meraing pado demo. Ingat nah? Ha, ingat. Sapo yo nok wi kito meraing, nok wi kito hormati, jago majlih ni. Jago baik-baik. Ha, jago baik-baik. Dan pah yo katonyo ahli qarni, dengan mereka itu maka ahli qarni yang berhubung. Maka ahli qarnin, ahli maso. Makno qarnin ahli maso. Yang hubung dengan qarnin mereka itu, dengan maso mereka itu. Yakni tabi'in, hok de dengan tabi'in, hok de nge sahabat. Ha, mako ore panggil martabak yo duk tanggo yang ke-11 selepah daripado Nabi. Lepah tu tabi'in hok de nge tabi'in, hok de nge sahabat tu martabak yang ke-12. Tabi'in de nge sahabat nombor 11, selepah pado Nabi. Lepah tu tabi'in de nge tabi'in hok de nge sahabat tak de nge Nabi jugok deh. Ha, kemudie dio tu duk nombor 12. Pehe dok ni? Sahabat. Lepah tu Nabi, ore panggil sahabat yo de nge Nabi. Lepah tu ore panggil tabi'in gi de nge sahabat, tapi yo tak de nge Nabi. Tabi'in tu duk nombor 11. Lepah tu tabi'in gi de nge tabi'in hok de nge sahabat. Ha, tak de nge Nabi. Mako yo duk nombor 12. Lepah tu tabi'in selepah tu de nge tabi'in, tak de nge sahabat, tak de nge Nabi jugok. Tapi yo tabi'in selepah daripado tabi'in hok de nge sahabat. Ha, nombor 13. Ha, gilah kito tahu nak tabi'in, tabi'in. Satu-satu kurun tu 100 tahun tengok. Ha, yo katonyo dan kurun itu. Apo kurun itu? Maso 100 tahun. Kiro satu kurun, kurun ni makno tu 100 tahun. Dan bermulo zahir dengan kelebihan anbiya atah gapo dio? Atah segalo malaikat. Kalu kito gi jahil. Ha, jahilkan masalahnyo dengan kelebihan anbiya. Kito gi tak tahu, tak reti tak, anbiya dengan nabi, nabi dengan paro malaikat ni lebih mano. Kalu kito gi jahil tetenge tu makno berdoso dok tengok. Dan bermulo zahir dengan kelebihan anbiya, zahir-zahir atah segalo malaikat. Kelebihan anbiya atah segalo malaikat. Lebih-lebih anbiya atah segalo malaikat. Dan umpamonyo, umpamo zahir, ha, kelebihan anbiya atah segalo malaikat. Ha, kito kato malaikat sakni tu, ha, lebih di atah paro sahabat. Ha, zahir masalah tu. Tiado mencederokan, yakni tiado mencacatkan, tidok mencacat pado iman, yakni pado ime sore tak jadi cacat weh. Misalnyo demo kato, mung sakni tahu dok masalah nabi nge malaikat ni lebih mano? Aku tak tahu weh, hok ni aku tak tahu sungguh, aku ngaji tak sapa. Pah demo kato masalah sahabat nge paro malaikat ni lebih mano? Lebih malaikat ke lebih sahabat? Ku nok royak tak leh, ku tak sapa ngaji sini. Pah tu ore jahil tetengen ni, kato Nabi lebih di atah paro malaikat, malaikat lebih di atah paro sahabat, sahabat-sahabat pak lebih di atah sahabat lain. Yo tak tahu. Kami dio tak tahu ni cedero dok ime yo, cacat ko dok, rusak dok? Jawab tu tak rusak. Ha, deh. Mako telah menyebut, mano kato buleh kato tak cacat ime bagi seore tak tahu kato Nabi lebih atah paro malaikat, malaikat tu lebih di atah paro sahabat. Nah, mako tak cacat. Tak jadi cacat, tak jadi cedero ime bagi seore. Ha, deh, tak jadi cacat. Tengok. Mako telah menyebut, nah, Suyuti, yakni Al-Imam Suyuti. Ime Sayuti ado sebut. Ha, keadae Ime Sayuti menakal iyo daripado Imam Subki. Ha, Ime Sayuti yo royak kato, hei, kalu mung tak reti kato malaikat tu kure daripado Nabi martabatnyo. Kalu Nabi hok ulul azmi tu hok nombor 1 Nabi Muhammad, hok lebih sekali sebawoh pado Allah, pah tu Nabi Ibrahim, pah tu Nabi Musa, pah tu Nabi Isa, Nabi Nuh. Hok ni martabat yang paling lebih daripado nabi-nabi yang lain dan rasul lain. Pah tu Nabi hok kebiasoe tu deh, ore panggil lebih pado malaikat dan malaikat lebih daripado paro sahabat. Sahabat tu bawoh sikit. Kalu tak tahu hok tu tak jadi berdoso. Lagi pulo tak jadi cacat pado ime bagi seore. Ha, tak cacat. Kama dio kato tak cacat ni sapo dio duk cerito? Yakni Imam Suyuti. Ime Suyuti ni, masalah Suyuti ado Suyuti ko? Suyuti nahu. Ha, payoh ado Imam Suyuti tu ore panggil Suyuti pekoh. Ha, kama dio ore panggil Suyuti asri, pado maso sekare ore panggil Imam Suyuti tu, ore panggil hok tu Suyuti yang keduo. Kama dio Imam Suyuti ni yo biaso mengaku yo jadi mujtahid mutlak seperti Imam Syafi'i, seperti Imam Malik. Yo biaso mengaku. Pah yo ning ni Imam Suyuti ni yo kare kitab 600 buoh. Yo kare kitab maso hidup dio sapa 600 buoh. Pah tu yo mengaku, yo dakwo kato dio ni imamun mujtahidun mutlakun seperti Imam Malik. Kama dio apobilo yo ngaku kato dio saat ni tu jadi ime mujtahid, demo pun pakat uji, hata hadis tu, lepah hadis tu, uji masalah tu, uji masalah ni. Ulamo-ulamo saat ni apobilo yo ngaku kato yo mujtahid mutlak, demo pun ore panggil uji lah. Ha, mugo mu ngaku ime mujtahid, mu keno buleh jawab. Hadis ni demo tukar sanad rawi ni gi tok pado hadis ni, matan hadis ni gi tok pado rawi ni, sanad ni gi tok tukar takih bih. Pah tu nok wi yo tu royak kalu yo alim sungguh. Ha, tibo-tibo yo pun mengaku, ku tak leh jadi gi ime mujtahid mutlak. Tak sapa lagi kerano denge ujie ulamo tu aku nok tolok tak leh. Aku nok jawab tak leh. Ha, yo alim cakap doh. Kare kitab 600 buoh. Pah tu perkatae kato tak berdoso, tak jadi cedero, cacat tak cacat ime seore, kalu yo tak kena masalah kato, nah, nabi-nabi tu lebih martabat daripado malaikat, malaikat tu lebih pado paro sahabat, yo tak tahu tak jadi cedero. Sapo dio berkato? Imam Suyuti. Pah tu Imam Suyuti ambik nakal perkatae ni pado nok? Daripado Imam Subki. Ha, yo puok ni selepah doh Imam Nawawi ni. Ha, Suyuti lepah doh Subki. Subki ni ore panggil yo anok murid bagi Imam Nawawi. Yo selepah doh Imam Nawawi. Kerano ketiko Imam Nawawi kare kitab gapo, Syarah Muhazzab, gapo, Majmu' Syarah Muhazzab, tak ado sudoh jilid yang ke-14. Ha ni, Subki ni puok-puok ni aja ni. Lepah daripado Imam Nawawi. Kama dio Subki duk Mesir, Imam Nawawi duk di Syam, duk di Suriah, Dimasyq. Kama dio kare kitab syarah ni, Majmu' ni. Ha, Syarah Muhazzab ni, dio 14 jilid. Cubo gi tengok Majmu' tu berapo belah jilid. Ha, 14, pah tu sapa 20. Pah tu tahqiq hok baru ni tubik pado 23 jilid. Pah tu Imam Nawawi kare, kare, kare sapa 14 jilid, Imam Nawawi mati dulu. Ha, dah. Sebab tu kale ambik daripado juzuk pertamo, juzuk duo hok Imam Nawawi denge kale hok disambungkan oleh Imam Subki tak serupo. Ha, kito tengok lagi tak? Dah. Kemudie Imam Subki duk Mesir. Pah tu Imam Nawawi duk di Suriah. Duk kare kitab Majmu' Syarah Muhazzab deh 14 jilid, Imam Nawawi tu mati. Kemudie Imam Subki mari, Imam Subki mari daripado Mesir, koto Mesir, mari tanyo demo mano tepat Imam Nawawi duk karekan kitab Majmu'. Ore panggil di Mabit Badraiyah. Namo Mabit Asrama Badraiyah. Apobilo Imam Subki sapa situ, Imam Subki pun sujud lalu doh tepat Imam Nawawi duk kare kitab tu. Ha, dah. Ore yang menyudahkan banyok lah akhir Majmu' sebelah akhir Syarah Muhazzab ialah keno pado Imam Subki. Puok alih-alih macam ni. Ha, pah tu perkatae ni, kato tak berdoso, Imam Sayuti nakal daripado Imam Subki. Bahawasanya jikalau diam seorang, seseorang tu die. Demo tanyo kato, "Hei, Nabi ngan malaikat lebih mano?" Yo die, tak ado kato apo. Pah tu malaikat denge masalah paro sahabat lebih mano? Yo die. Die ni selamo-lamo umurnyo, umur bagi seore. Demo tanyo kato Nabi ngan malaikat lebih mano? Yo nok jawab tok leh. Demo tanyo malaikat denge Nabi, denge malaikat denge paro sahabat lebih mano? Pah tu Nabi nge malaikat lebih mano? Ha, yo senyap di dale umum yo. Yo tak biso jawab, nok jawab tak leh sebab yo tak tahu. Kemudie kalu yo tak jawab lagu ni berdoso ke? Dio sak ni tu kure ke ime, cacat ke ime? Ha, jawab atas, tiado terlintas pado hatinyo. Ha, yo tak terlintas. Tak tergambar pado hati seseorang ini, tak terlintas melebihkan Nabi atas malaikat. Baco molek, baco molek. Ha, tak dok terlintas sekabuk dale hati seore ni kato gi lebih Nabi di atas malaikat, di atas malaikat. Dale umur hidup yo, yo dok kato malaikat tu lebih pado Nabi. Ha, yo dok terlintas kok tu. Ataupun tak dok terlintas langsung, demo tanyo teh, Nabi nge malaikat ni lebih mano? Yo kato ku nok royak tak leh, ku ngaji tak sapa. De ngaji tak sapa nok royak tak leh weh. Yo tak reti eh. Ha, supo demo temu baco bek no sini. Tak tahu nok baco tak anda, ku tak reti, ku ngaji tak sapa. Ha, baco bek no sini. Ha, baco inna ka anna tak reti sebab tak dok ngaji nahu. Ha, baco jaa Zaidun ke jaa Zaidan ke kan, ku tak reti tak sapa. Pah ni demo tanyo tu, hei, Nabi nge malaikat lebih mano? Tak biso terlintas kato lebih Nabi atah malaikat. Mako cedero ke dok ime yo? Jawab tu tak cedero. Cacat dok ime? Tak cacat. Kure ke ime? Tak kure. Lagi pulo berdoso? Tak berdoso weh. Ha, dah. Nescayo tiado menanyo Allah Taala. Ha, kalu yo tak terlintas lah hati yo sikit pun kato gi lebih Nabi di atas malaikat, Tuhe tanyo ke dok akhirat esok? Ha, tengok. Bahawasonyo nescayo tiado menanyo Allah Taala, tiado menyoal Allah Taala saat itu daripadonyo, daripado seore hok yang tak reti dan tak tahu, tak terlintas dan tak tergambar, tak tersila dale hati kato lebihkan Nabi di atas malaikat saat ni. Ha, Tuhe tak tanyo weh. Tak tanyo di mano? Di dalam akhirat, dale negeri akhirat Tuhe tak tanyo. Habis kat tu. Dan wajib iktikad bahawaso Nabi kito itu, keno iktikad ni wajib keno pege ni. Ha, keno pege nge dok nero. Puok-puok tak pandai, kito tahu doh kito tak pandai, perhati molek. Jange dok wak degil, jange dok wak jua perangai. Kito tak pandai doh ngaji bersungguh. Dan wajib kito iktikad bahawaso Nabi kito itu, Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni. Nabi kito ni, hal keadae Nabi daripado bangso Arab. Dikiro kepado ore Arab. Supo kito ni lah dibangso kepado Melayu. Bangso kito Melayu. Bahaso kito tuture gapo? Lughoh Melayu, bangso Melayu, bahaso tutur loghat Melayu, buke loghat Arab. Pah Nabi kito daripado bangso Arab, wajib kito keno iktikad Nabi daripado bangso Arab. Dikiro pado ore Arab, supo kito dikiro pado ore Jawi. Ha, dikiro bangso kito Melayu, buke bangso kito Siam. Ha, negeri kito yak dok guno lah ni Thai, Thai tu Siam. Tapi ore panggil, kalu kiro ore panggil สัญชาติ kito, ha, สัญชาติ Melayu, ha, dan สัญชาติ Thai. Ha, tapi ore panggil ศาสนา Islam lah ke. Ha, kalu kiro สัญชาติ ni, kiro lah ni, pukulnyo สัญชาติ Thai, tapi, ha, ศาสนา Islam. Kalu kito lah ni hok sungguh ti kito ni ore panggil bangso Melayu, tuture pun Melayu ibaratnyo, tapi ugamo kito berpege ugamo Islam, dah kan? Nabi daripado bahaso Arab. Lagi bangso Quraisyin, dibaso kepado Quraisy, ore Arab tapi Arab Quraisy, Arab yang paling kedebe, Arab yang paling lebih di kalange golong-golonge Arab. Dan bahawaso namonyo, namo Nabi kito Muhammadun, yakni pado dunio, ataupun dimakruf pado langit ialah Ahmadu. Ha, itu. Muhammadun yakni pado dunio, adapun pado akhirat namo Ahmadu. Dan bahawaso bapoknyo, bapok Nabi. Ha, ni bendo-bendo mudoh-mudoh, tapi kito keno pege ni, keno iktikad ni Nabi kito pado bahaso Arab, ore Arab, lagi pulo Arab Quraisy. Pah tu Nabi kito saat ni tu namo Muhammad di dunio yang makruf, gapo, di langit namo Ahmad. Lagi pulo bahawaso bapoknyo, ayoh Nabi ni, Sayyiduna Abdullah, anok Abdul Muttalibi, anok Hashim, anok Abdi Manaf, anok Qusayyin, baco lek Qusayyin, anok Kilabin, anok Murrah, baco lek Murrah, anok Ka'bin, anok Lu'ayyin, anok Ghalibin, anok Fihrin, anok Malikin, anok An-Nadir, anok Kinanah, anok Khuzaimah, baco lek Khuzaimah, anok Mudrikah, Mudrikah, baco molek. Anok Mudrikah, anok Ilyas, anok Mudir. Baco molek. Mudir, buke Madir, buke Madar, dok, Mudir. Ha, anok bagi Mudir, lagi pulo anok Nizar, baco Nizar denge kasroh nun tu. Anok Nizar dan anok Ma'addin. Ma'addin Adnan, Ma'ad bin Adnan, Ma'addin lagi pulo Adnan. Adnan ni dikatokan bapo Arab neh. Adnan dikatokan bapo Arab. Sebut kato asal ore Arab, umi dio, pok yo, tok che yo, Nabi kito pun mari daripado Adnaniyun. Sebab ore Arab duo beradik. Adnaniyun dengan Qahtaniyun. Duo beradik ni. Supamo kito ni asal pio duo beradik ni. Pah tu gi pecoh-pecih dio bawah anok cucu dio. Maso ore Arab dulu, ore panggil pecoh asal daripado tok nenek namo Adnaniyun. Adnan ni che Nabi yang lapih ke apo? Yang ke-18. Ha, dah titih bare Nabi semuo bile bawah sapa ke atah 18. Cubo bile Abdullah. Ha, dah Abdullah tengok. Bile Abdullah, lepah tu Abdul Muttalib, ha, lagi pulo Hashim, Abdi Manaf, ha, Qusayyin, Kilab, Murrah, Ka'ab, Lu'ai, Ghalib, ha, lagi pulo Fihrin, lagi pulo Malikin, lagi pulo An-Nadir, Kinanah, Khuzaimah, Mudrikah, Ilyas, Mudir, Nizar, ha, kito katonyo dah. Ha, lagi pulo Adnan. Ha, dah, 18, 20 katonyo. Tapi hok di atah perkataan yang rajih ialah 18 keturunan yang besar-besar. Dan bahawaso ibunyo, ibu Nabi, Sayyidatuna Aminah, ialah Sayyidatuna Aminah, ha, anok Wahbin, anok Abdi Manaf, anok Zahrah, anok Kilab. Dan Abdu Manaf ini lain daripada Abdu Manaf yang pado pihok bapoknyo, bapok Nabi. Makno tak Abdu Manaf hok yang ado pado mok Nabi dengan Abdu Manaf yang ado pado bapok Nabi, hok ni lain-lain. Ha, lain-lain deh, lain-lain. Dan bahawaso warno tubuhnyo, tubuh Nabi. Ni bagi kito keno iktikad lako ni. Tengok molek. Warno tubuh Nabi. Ha, warno tubuh Nabi saat ni tu putih cenderung kepado meroh. Nabi ni putih meroh, nah, putih. Yo ore kito ado putih pucak, ado putih kuning, ado putih biru. Tapi Nabi kito warno kulit yo putih, nok cenderung, nok conong gi ke meroh. Yo ado ore tu kade putih conong gi kepado biru, kade-kade conong gi kepado pucak pun ado. Tapi kito keno iktikad warno tubuh Nabi, iaitu putih conong mano? Cenderung gi pado meroh. Dan bahawasonyo ialah kesudahan anbiya. Dio ni ore panggil kesudahan anbiya. Ha, makno sudahan bagi Nabi, tak dok doh Nabi selepah pado dio. Kerano Nabi kato, "La nabiyya ba'di." Nabi ado kato, "Tiado doh jenih Nabi selepah pado aku." Ha, dan mursalin, ore panggil kesudahan mursalin. Dan mako barang siapo mendakwokan jadi Nabi, ore mano gi mengaku jadi Nabi selepah pado Nabi, ha, dibangkitkan dio neh. Mendakwokan jadi Nabi kemudian daripadonyo, daripado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gapo? Nescayo jadi kafir. Supo Musailamatul Kazab, dio ngaku kato dio jadi Nabi. Maso Nabi dok ado, dio ngaku dio kato dio jadi Nabi. Mako ore ni jatuh ugamo dan kufur. Ha, tengok molek. Ha, perhati molek tu. Ngapa molek neh? Pah tu dio kato lagi, dan bahawaso diperanokkan dio akan Nabi pado negeri Mekoh, tahu belako doh ni. Dan dibangkitkan dio akan Nabi jadi rasul padonyo pado Mekoh pado hal 40 tahun, dan diam io Nabi pado Mekoh. Apo makno diam? Yakni mendiami dan duduk gitu. Dan diam, apo diam? Yakni mendiami io Nabi dan duduk io Nabi, mudoh-mudoh ni, pado Mekoh neh. Kemudian daripado di Mekah itu 13 tahun deh. Ha, dan mako berpindah io Nabi gi pado Madinah. Ha, ni berhijrah tu tengok. Neh. Ha, tengok molek weh fofok. Pah tu gi baco. Sok nok denga pulok. Denga ore lain pulok. Neh, dio tak leh jawab, ha. Kito suruh tulih 10 kali wi teriok pun minyok gitu. Minyok teriok, sapa lepah doh teriok ngaji buleh sikit. Neh. Ha, pah tu fok ni hok malah-malah ni nok suruh tulih 10, 15. Pah wi dok tulih lagi, wi dok teriok atah kitab tu. Fok malah-malah, denga molek ni, fok baru-baru ni. Neh, mu pesong acara. Acara. Ha, fok baru-baru ingat molek neh. Ha, gi baco gitu. Jange kato ku tak de, kan ore lain de. Ha, jange kato ku tak de kan ore lain de. Ha, tu. Ore lain de baco, keno kito tak de baco. Deh. Tulih molek. Anok tanyo pulok isok ni. Tu jago molek dok medi. Eh? Apo di kito suruh tulih? Tak dok apo di, tak dok apo, nok suruh tulih yo. Fok malah baco nok suruh tulih. Dio rajin tulih, tulih. Apo-apo demo tak sedar mai tipu, tak mai tipu, aboi tengok deh. Piyo Sungai Tabi tak dok tengok pondok, tapi kito tengok kelakue tahu doh, yo ni kecek bahang ni. Yo ni duk ko pondok duk phong-phong kecek besa ni. Tak dok keno royak kito nah. Kito tengok air muko demo, kito tahu doh demo ore bek mano. Tu ti. Deh. Pah tu sebab tu puok demo adung gapo tak sedok bahang bunyi nah. Hadis duk baco dok pondok hadis? Baco hadis. Ha, pah ni nok baco hadis nah. Ha, jange duk wak main-main tu deh, mai lamo doh ngaji ni. Arafat gapo itu ni jadi contoh yang baik nah. Pak. Dah janji bunyi nah. Ha, okey. Ha, kito ngaji nok wi buleh, buke ngaji duk bahang ni, ngaji wi buleh. Nah, setengoh daripado ime, nah, wajib dah. Ha, mako jahil daripado masalah apo? Jahil seorang, gi baco. Dah seorang, dah. Dio jahil, jahil seorang saat ni tu dah. Gapo kok tu kito katonyo jahil seorang nah. Kato Nabi lebih daripado malaikat. Ha, tak pernoh nah terlitah dalam hatinyo dah. Ha, kato lebih Nabi di atas malaikat. Atau lebih malaikat tiado jadi nah cedero Piyo duk kecek besa kok anok gini ni ni. Ha, deh. Piyo duk kecek besa kok pondok lagi lah ni. Duk baco duk kok pondok. Sapa maso gi muzakarah deh? Deh. Kemudian kito kato selaginyo dah setengoh daripadonyo dah. Ha, setengoh daripado iktikad nah. Ha, wajib kito nah. Kito iktikad bahawo Nabi tano molek. Ni bendo wajib, lepah tu kito ngapa buleh pahalo ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pado demo duk ngapa lagu, baik demo ngapa tok nenek Nabi buleh pahalo. Rak merak, rak merak dah buleh pahalo apo? Ngapa tok nenek Nabi buleh pahalo weh. Syabawi. Ha, dah daripado bangso Quraisy, daripado bangso Arab. Ha, bangso Arab, ore Arab Nabi ni, buke ore Jawi nah. Ha, yakni buke Jawi. Ha, buke ore Jawi Nabi ni. Tak supo puok kito lah. Buke ore Jawi. Ore Jawi bek kito hidung kepek. Ha, ni, bek kito ni hidung kepek. Mato ripik. Puok Arab mato luah, hidung macung, mudahi luah. Bulu kening teba, bulu kening lebak, pah tu bauk teba. Tu ore Arab. Ha, puok kito ni bangso Jawi, tuwe haluh, kelepek, hidung kepek, muluk pun kepek deh. Pah tu dahi pun ore panggil muko pun kelepek, tu puok kito. Ha, deh puok kito, cubo tengok puok kito ni. Kade-kade mih Arab pun ado, kade-kade mih Cino pun ado, tengok puok kito. Nah, Nabi daripado bangso Arab, buke bangso Jawi. Dan daripado, nah, bangso Quraisy, Quraisy ni ore Arab hok debe. Ha, deh. Ore Arab hok lebih sekali. Ha, ore Arab hok lebih sekali. Nah, hok lebih sekali, ore Arab hok lebih sekali. Deh. Lagi pulok kito tahu nah. Dan bahaso bapok Nabi. Ha, baso nah, bapoknyo Nabi. Ha, bapoknyo Nabi. Sapo dio satunyo? Abdullah. Ha, kito bile kok mano? Ha, Abdullah. Ha, bile mudoh doh. Abdullah anok sapo dio? Anok Abdul Muttalib. Bile nah, kito bagi Nabi ni. Satunyo Abdullah. Ha, Abdullah anoknyo Abdul Muttalib. Anok Abdul Muttalib. Tera bile tengok. Abdul Muttalib. Ha, anok Abdul Muttalib tigo. Abdul Muttalib anok sapo dio weh? Anok sapo dio Abdul Muttalib ni? Dio tu anok Hashim. Ha, bile mudoh napok. Yang keempat anok Hashim, Hashim anok sapo dio? Hashim sakni tu anoknyo deh, ha, Abdul Manaf. Ha ni, ni keturune Nabi. Abdul Manaf tu anok sapo dio? Abdul Manaf tu anok Qusai. Ha, Qusai tu anok sapo dio? Iyolah anok kepado Kilab. Ha, tange pa molek. Anok Kilab, ha, anok Kilab. Kilab tu anok sapo? Kilab sakni tu anok Murrah. Ha, tu nenek Nabi aja ni, tok ce Nabi ni. Pah tu Murrah tu anok sapo dio? Anok Lu'ai, ha, anok Ka'ab. Bendo mudoh-mudoh yo, tapi nok ngapa wi ingak. Ngapa bendo ni buleh pahalo selalu doh. Anok Ka'ab, anok dio, anok Lu'ai. Ha, anok Lu'aiyin, ataupun Lu'ai, Lu'ai pun buleh baco tu. Anok Lu'ai, Lu'ai tu anok Ghalib. Anok Ghalib. Ha, Ghalib tu anok dio, anok bagi nah sapo dio? Ghalib anok bagi Fihrin. Anok Fihrin. Fihrin tu anok sapo? Ha, Fihrin tu anok nah. Anoknyo sapo dio? Anok bagi Malik. Malik ni anok sapo dio? Malik ni anok bagi An-Nadir. Ha, gi ngapa turune Nabi. Esok nok denga hok ni esok ni. Ha, ni buleh pahalo cerak-cerak doh. Anok bagi Nadir tu anok sapo dio? Nah, anok bagi sapo dio? Iyolah Kinanah. Ha, Kinanah anok sapo dio? Kinanah ni anok bagi sapo? Bagi Khuzaimah. Ha, Khuzaimah dan pulo Khuzaimah anok bagi sapo? Anok bagi Mudrikah. Ha, Mudrikah. Khuzaimah baco nah, Mudrikah. Ha, baco molek Mudrikah. Yang ke-18, yang 17. 17 Mudrikah anok bagi apo? Anok bagi Ilyas. Nok wi mudoh napok ni. Anok bagi Ilyas, 18 Ilyas anok sapo dio? Anok bagi Mudir. Ha, anok Mudir. Baco molek Mudir. Ha, buleh ni buleh pahalo. Mudir anok bagi apo? Anok bagi Nizar. Ha, anok Nizar. Ha, anok Nizar, 20 Nizar, anok bagi Ma'adin. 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 Ma'adin tu anok bagi sapo dio? Ma'adin. Anok bagi Adnan. Ha. Ha, deh. Ha, keturune Nabi kalu kito kiro mari sini, kalu kito caro sepitah lalunyo, caro satu persatu tubik pado 20 tok nenek, 20 mek daripado ayoh Nabi, naik ke atah sapa jadi 21 nenek-nenek Nabi dan pulo ore panggil daripado nenek Nabi. Ha, tengok. Ha, khulasohnyo kito katonyo doh, nenek Nabi ni. Ha, doh, mako bermulo nenek Nabi. Tulih molek, esok nok denga. Piyo tak leh baco, royak tak leh esok, kito suruh tulih 10 kali. Bermulo nenek Nabi, semuo nah di atah jale. Atah jale tafsir. Ha, satu persatu. Ha, tubik. Ha, doh. 21 nenek. Ha, tetapi di atah qaul rajih. Ha, qaul rajih mengato nenek Nabi, ha, deh, 18 nenek. Besa-besa. Ha, besa-besa lah nenek Nabi hok besa-besa tu, 18 nyo. Ha, tok kale. Ha, nok wi demo ngapa hok ni esok. Pah tu nok denga. Doh ni tengok molek. Perhati molek. Kito ngaji ni buleh pahalo. Pah tu kalu kito ingak buleh pahalo. Kalu takdok rugi sikik abuk. Pah tu buleh pahalo, buleh ganjare, buleh kelebihe, buleh pahalo, pahalo, pahalo. Kemudie khulasah ba'dul iman, setengoh daripado ime, separuh ime, separuh daripado pegange kito ore muslim, ore berime, apo dionyo separuh daripado ime. Mako jahil seore kato Nabi lebih pado malaikat, mako dio dan tok pernoh terlitah dan tersila. Dale hati sikik pun takdok terlitah kato, takdok tersila, takdok terlitah kato Nabi lebih pado malaikat, malaikat tu lebih di atah paro sahabat. Takdok biso terlitah. Demo tanyo teh Nabi nge malaikat lebih nok, ku tok oyak weh, ku nok oyak tok leh, ku ngaji tok sapa. Pah tu duk senyak lagu tu, tok biso terlitah, tok biso tergamba, tok biso tersilang kato Nabi lebih di atah malaikat. Duk pehe nyo malaikat lebih atah Nabi lah. Ha, deh kito pehe kito, pehe nge otok kepalo kito, aka kito, duk kato malaikat lebih pado Nabi. Ha, tapi tok terlitah lah sebeloh balik kato Nabi lebih di atah malaikat, atau malaikat tu lebih di atah paro sahabat. Nah, mako tiado jadi cedero, cacat, kure ime seore. Ime yo tu jadi cacat? Dok. Ime yo jadi kure? Dok jugo. Dan tiado mengsoal oleh Allah Taala di akhirat. Akhirat esok Tuhe tanyo, "Hei si anu bin si anu, masalah gano buleh mung tok reti kato Nabi lebih atah malaikat, malaikat lebih atah paro sahabat?" Mako Tuhe tanyo dok? Soal ni tok ditanyo oleh Allah, Mungkar Nakir pun tok tanyo masalah ni weh. Ha, deh. Setengoh daripado iktikad wajib kito iktikad lagi, ha. Iktikad kato Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labo ni daripado bangso Arab, ore Arab. Ore peseng hidung macung, mato luah, bulu kuning lebak, bauk teba. Rambuk Nabi sekat ni ni. Rambuk Nabi yo andang sekat ni. Nabi tok cukur. Cukurnyo satu ketiko, Nabi sudoh wak haji, Nabi cukurke rambuk, wak botok neh. Tapi rambuk Nabi ni sekat batah tekok ni. Ha, rambuk yo samo dan pelok laik rambuk Nabi. Hite lagi pelok, lagi pelok sekat bau dio. Ha, deh. Pah tu ni bangso dio bangso apo? Bangso Arab. Supo kito tah, yakni buke ore Jawi. Kito ni bangso apo? Bangso Melayu. Bahaso tuture apo? Melayu jugo, buke bahaso tuture Siam. Ha, doh tuture kito, nok gi mano, wak gapo, ha, cerito gapo gini, ha, tu dio panggil bahaso tuture Melayu. Bangso dikiro pun Melayu. Tapi ugamo, ugamo Islam, muslimun mukmin. Nabi kito bangso Arab, ore Arab, peseng mato luah, bulu kening teba, bulu kening gapo dok? Bulu kening teba dan bulu mato letik, lagi pulok bauk teba, hidung macung cotek. Pah tu Nabi kito putih meroh. Ha, deh. Dan daripado bangso Quraisy. Ni kito nok aja anok kito ni. Bangso Quraisy. Arab mano Nabi? Demo tanyo, bangso Arab mano? Arab Quraisy ko, Arab Tamimi ko, Arab Hijaz ko, Arab Hawazin ko, Arab Ghatfan? Ha, pah nok jawab lah no. Demo tanyo kito hi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni daripado bangso Quraisy ko, Hawazin ko, Bani Tamim ko, mano? Daripado bangso Quraisy. Quraisy ni bahaso ore Arab hok lebih sekali di golonge-golonge Arab. Sebut kato Arab Quraisy, demo tok wani nok tik po doh sebab ore lebih. Supo kito tahu kawasan ni banyok kumpule, banyok qabail, tapi kumpule ni lah hok lebih sekali, tinggi sekalinyo. Nah, dan bahaso bapok Nabi, ha, tengok, Abdullah, pok Nabi, adik-beradik yo Abbas, adik-beradik yo Abu Talib, adik-beradik yo namo Hamzah. Sebab anok bagi Abdul Muttalib adonyo Hamzah, adonyo Abbas, adonyo Abu Talib. Ha, tu pok daro Nabi lah. Mako adik-beradik bagi Abdullah pak ore, limo ore. Ha, pak ore. Namo mano? Hamzah, Abbas, Abu Talib. Kali nge dio tu Abdullah, adik-beradik Nabi lah, ayoh Nabi. Mako ayoh bagi ayoh Nabi, tok che Nabi hok yang pertamo, Al-Jaddul Awwalu, Abdul Muttalib. Al-Jaddus Sani, Hashim. Al-Jaddus Salis ialah Abdul gapo? Abdul Manaf. Jaddu yang gapo? Yang kegano? Ni jaddu yang pertamo, jaddu yang keduo, jaddu yang tigo, Al-Jaddur Rabi' gapo? Ibnu Qusay. Jaddu yang khamis, Ibnu Kilab. Jaddu yang kelimo ialah keno kepado sapo dio? Nah, yang keene ialah keno kepado Ibnu Murrah. Ha, Murrah ni tok nenek Nabi ni. Jaddu yang ke berapo? Yang keene, gapo? Ibnu Ka'bin. Ha, jaddu yang ketujuh ialah gapo? Ibnu Lu'ai. Jaddu yang kelape, kalu kito kiro ni lah. Ha, nah. Kiro daripado Abdullah, so, duo, tigo, pak, limo, ne, tujuh, lape, nah, lape. Pah tu yang semile, anok gapo? Tok nenek Nabi. Ha, Al-Jaddus Tasi' ialah Lu'ai. Ibnu Lu'ai. Dan jaddu yang ke-10 Ghalib. Jaddu gapo? Tok nenek Nabi yang 11 ialah Fihrin. Jaddu Nabi yang ke-12 Malikin, 13 Nadir, 14-nyo Kinanah, 15 Ibnu Khuzaimah, yang 16 ialah anak Mudrikah. Baca molek. Nenek yang 17 anak Ilyas, tu nenek yang 18 anak Mudir, nenek yang 19 ialah kena pada Nizar, nenek yang 20 namonyo Ma'addin. Lepas tu Adnan ni dikatakan setinggi-tinggi Arab. Ni orang panggil bapa Arab ni. Ha, ni dikatakan kalau kira sini Abu gapo? Abul Arab. Hok mula-mula sekali ialah tok nenek Nabi hok tinggi sekali, Adnan. Kalau kita tilik kepada bilangan satu persatu tok nenek Nabi tubik kepada 21 nenek. Tapi di atas tafsir satu persatu. Tapi kalau kita berlaku di atas kaul yang rajih, ia kata nenek Nabi hok besar-besarnya, semuanya 18, yakni 18 saja. 18 saja tu, orang panggil cabut nuh, cabut Adnan, cabutnyo Mu'addin tu ia cabut. Ha, ia buai tubik. Ha, ia tak kira hok nu tinggi dak. Ia kira amik kepada suk sini ya. Suk di mana? Suk di mana? Nizar ia tak amik, ia suk di nah Ilyas Mudir ko ni ya. Ha, ia tak nu jauh dak. Ha, jauh dak. Sekat tu dulu kamar dia kata, wallahu a'lam dah bisawab. Ha, buka ni mula. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ngapa tak tulis ponok dah. Mula-mula Abdullah, nenek Nabi, pak Nabi Abdullah, nenek Nabi pertama Abdul Muttalib, nenek Nabi yang kedua Hashim, nenek Nabi yang ketiga ialah Abdul Manaf, nenek Nabi yang keempat ialah kena pada Ibnu Qusay, nah, nenek Nabi yang kelima ialah Ibnu Kilab. Gi ngapa wi ingat. Bismillahirrahmanirrahim. Dan wajib kita iktikad pula akan ada neraka negeri azab selama-lama. Ha, dah. Lepas tu ya, laginyo, dan adalah pitu tiap-tiap, pitu tiap-tiap neraka ni. Satu daripadanya, daripada pitu, di dalam yang dulu daripadanya. Ha, dah. Dan ada setengah daripada rupa-rupa neraka itu berminyak. Nah, jadi ya pitu ya berlapis bek ni ya. Makna kata berlapis neraka ya berlapis. Lapis pertama, lapis kedua, lapis ketiga. Lepas tu orang panggil pitu dia, satu-satu pitu neraka tu orang panggil pitu ni, dalam pitu tu, dalam syurga. Nah, ha, neraka ya berlapis. Ha, berlapis, berlapis, berlapis. Maka orang panggil nak masuk pada neraka ni, ya kena pada masuk pitu hok neraka yang terlalu. Makna pitu bagi neraka hok kita tahu neraka jahanam. Ha, ya kena masuk mari ke mana dah? Ha, ya kata pitu, pitu tiap-tiap satu daripadanya di dalam yang dahulu daripadanya. Ha, misalnya kita tahu pitu mula-mula, ha, kita tahu lapis pertama, lapis bawah tu neraka jahanam. Apa tu neraka gapo kita tahu yang kedua? Ialah dikatakan neraka nah gapo? Neraka laza. Maka nak masuk neraka laza kena lalu mai ikut neraka jahanam gitu. Dan adalah setengah rupa-rupa neraka. Gambare-gambare neraka ni lagu mano? Itu bomingnyo daripada timuh hite. Ha, boming yo timuh hite bek ni, hite cak hite bek ni, timuh. Timuh boming yo, orang panggil patak yo tu, orang panggil timuh hite. Untuk nak wak bakar manusia tu timuh hite. Ha, deh. Dan anuknyo, dan atapnyo, hatap bagi neraka, sutuh neraka. Ha, sutuh bagi syurga ialah arasy ilahi, dan sutuh bagi neraka gapo? Dan atapnyo, atap bagi neraka ni gapo? Daripada temaga. Ha, hatap ia daripada temaga. Dan segala dinding-dinding. Ha, dah. Belerang. Ha, belere, belere. Biasa kena tengoklah belere. Payah nak oyak kan ni belere. Belere ni orang panggil dinding dia tu jadi belere. Belere serupa ni lah kita kata akar guring, akar apa ni. Ha, tu orang panggil belere. Makna dinding dia tu jadi, ha, orang panggil jadi belere. Ataupun apa dia nak? Ha, jadi belerang ia. Ha, dia belerang ni nampak jadi nah. Ha, belere. Ha, serupa dang kita kata apa akar guring, akar beleru tu, ha, tu kita kata belere dia saat ni tu. Yang dia boming dia tu daripada tangan gapo? Daripada kita kata, daripada timuh hite. Dan pula perabung dia tu kita kata daripada gapo? Daripada temaga. Pah panah dah. Api duk gelung, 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 gelung. Patak bawah timuh hite. Atak latah temaga. Pah dinding tu daripada belere. Ha, panah weh. Panah sangat-sangat. Mana? Bawah timuh, ha, atah daripada hatak tu daripada temaga. Lepas tu api duk ngalo kelung, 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 kelung. Lepas tu dinding tu daripada belerang. Ha, deh. Belerang ni jenis kita kata daripada ni, jenis ni nampak serupa ngan kayu, tak kayu tapi bukan kayu sangat dak, dia panggil belerang. Dan panahnyo, panah neraka, hawak yang menganguh, hawak yang menganguh, menganguh sapa setara nak tengok. Dan bara-bara apinyo segalo anok Ade. Anok Ade hok derhaka ke Tuhe tu, yo jadi bara api neraka. Dan pulok jin, jin hok kafe, jin hok derako Tuhe, jin kafe ni, yo jadi jugok bara api nerako. Dan segalo batu-batu, yakni batu-batu berhalo, batu ore dok wak berhalo, wak tokong atah dunio ni, yo akan jadi jugok ore panggil bara dan kayu api nerako. Ha, berhalo mano? Yang disemohkan dio akan balo Luqman. Wak kijo doh. Ha, dah. Yang disemoh akan dio akan berhalo oleh musyrikun pado dunio. Ha, makno berhalo-berhalo hok ore kafir musyrikun, dio ambik gapo batu tu wak berhalo, wak tokong, pah tu yo semoh. Mako batu tu jugok akan jadi bara dan kayu api di dale nerako Allah Taala jugok weh. Ha, makno hok ore baka keno baka manusio. Manusio hok derako Tuhe, kemudian hok kafe tu jadi bara api, jadi kayu api. Pah tu manusio mukmin tapi derako ke Tuhe. Pah tu ore mukmin tapi tak semaye, ore mukmin tinggal poso, ore mukmin berzina, ore mukmin minum arok, ore mukmin make rebo. Mako ore mukmin ni akan terujung dale nerako. Pah tu bara-bara api nerako tu daripado apo? Daripado ore kafe, daripado jin, daripado tokoh-tokoh batu, hok demo wakkan tokong, wak berhalo, pah tu pakak semoh. Ha, tu jadi bara api nerako. Jadi kayu api nerako weh. Pah tu lagi yo kato dan lagi wajib iktikadkan dapat melihat orang mukmin. Orang yang mukmin ni melihat akan Tuhannyo, akan wajoh Tuhe. Ha, tu keno kito iktikad belako ni, buleh tengok Tuhe. Ha, supo kito tu ahli sunnah wal jamaah tu, buleh kito napok Allah, buleh kito ziaroh Allah pado syurgo. Kade-kade sore ziaroh Allah Taala sekali sehari. Kade-kade ore ni ziaroh Allah Taala duo kali sehari. Kade-kade ore ni 3 hari sekali. Kade-kade ore ni buleh tengok Allah Taala seminggu sekali. Kade-kade ore ni buleh tengok Allah sebule sekali. Kade-kade ore ni buleh tengok Allah Taala setahun sekali. Tu mengikut keadae amale-amale yang ado dio tu mengijo di atah dunio. Apo sapo dio nok tengok Allah Taala kere acak, keno rajin wak amal. Keno rajin semaye, keno rajin poso, keno rajin baco Quran. Ha, baru buleh tengok Allah Taala sekat tu kamar dio kato, wallahu a'lam, buka ni sikit dah. Ha, tu dio. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل, ini satu fasal, في استحباب طلب الإنسان. Ha, satu fasal pado sunat kito menuntut, menuntut ti oleh sore manusio, yo tuntut sunat. Mempergalak pado sore manusio tu yo tuntut. Tuntut gapo dio? من صاحبه, daripado kawannyo, daripado taulannyo, taulan bagi insan. Taulan dio kawe hok mano? الصالح, yang baiknyo, nyo al-insan. Sayuti tengok molek. Jadi sunat bagi insan, bagi sore manusio saat ni tu, dio mitok daripado gu kawe yo hok molek. Gu kawe yo ore soleh, ore baik. Maso kito tegu, kito ngaji pondok sekali, kito takdok jadi tok guru, demo saing kito gi jadi tok guru. Ataupun kito takdok jadi tok ime, demo gi jadi tok ime, demo jadi ore soleh, jadi berleba baju. Kito duk kijo kapung biaso gitu. Pah tu sunat bagi kito manusio kebiasae, kito mitok daripado saing kito hok berjuru hok soleh ni ni. Gapo dio? أن يزوره, bahaso menziaroh iyo, iyo صاحبه الصالح, hu akan dio akan al-insan. Kito mitok dio tahu, mari ziaroh kawe tek weh. Tak apo kawe nok cedek ike gapo, ike we, ike we, pah tu kawe nok wak gula kuning, nok cedek ike keli nok wak pak pai. Mari, mari ziaroh kawe. Kito tuntut, kito mitok kepado saing kito yang soleh, suruh mari ziaroh kito. Supayo kito nok ambik tafaul, nok ambik berkat daripadonyo. Buleh dok weh? Buleh, sunat, sunat. Kito takdok alim ngaji pondok sekali, demo alim dok murid beratuh-ratuh. Pah tu nok wak gumano, saing kuduk kali dulu pondok dok make kali, tiduk sekali, make puyuk tulo lagi pulok mamas, kade-kade semakuk duo ore. Tapi iyonyo jadi alim, ku tak alim. Pah doh tubik pondok yo ngaji luar negeri lagi. Aku cuk kau datu. Ha, pah tu kitab-kitab kelik pun takdok wak kelik tu eh. Ha, dah. Pah saing kelik mari dok satu ketiko tu tinggal lamo 10 tahun. Ah, saing ku ko pondok berat dah weh. Pah tu lamo-lamo kito gi cari yo kan, royak dio, gi ziaroh lah kawe, kalu demo luwe-luwe tak apo, kawe nok cedek ike darat ke demo. Ha, deh, mitok daripado saing kito tu sunat weh, mari ziaroh supayo nok ambik berkat. وأن يكثر, dan bahaso membanyok iyo, iyo صاحبه ni, من زيارته, daripado menziarahi akan dio. Ataupun kito tahu, ha, mitok saing yo tu menziaroh akan dio tuntut sunat, sunat tiko ni. Ataupun Ha, dak. في استحباب طلب الإنسان من صاحبه الصالح أن يكثر. Bahaso membanyok ia sahibu as-salih ni, من زيارته, daripado menziarahi nyo sahibus salih. Kito gi cari tak apo, tapi sunat kito yo mari rumoh kito wi acak-acak. Sebab ore alim, ore soleh masuk dale rumoh kito yo berkat. Rumoh kito sete-sete, hatu-hatu tak molek, penyakit-penyakit tak molek, yo lari tubik abih dio apobilo ore soleh masuk dale rumoh. Sebab tu ore nok wi tok guru masuk dale rumoh. Tek, ni setahun sekali tak dok panggil ore soleh masuk dale rumoh. Duk kabung gitu. Lah tue tak ore soleh pun tak masuk. Rumoh tak beso wak tahlil, rumoh tak beso semaye hajat tolak balo. Bo balo mari teruk baru nok bergaduh. Ore royak beso duk wak ke dok panggil ore soleh mari hajat dale rumoh. Tak beso. Baco kulhu beso dok? Tak beso. Wak tahlil beso? Tak beso. Panggil mari hajat tolak balo beso? Tak beso. Bo sakit ni ore kato, "Hai, mu keno mari hajat tolak balo tu." Baru nok bergaduh. Ha, sebab tu kito nok panggil ore-ore soleh mari make nasi rumoh kito, wi acak ko molek. Ha, wi acak ko molek. Tapi tu ore kito kok ni tak gaduh mano. Yo duk bergaduh kok nung, kok kijo buat dunio nung. Bo bilo tak peling tak dok bergaduh deh. Bo mari sakit ubat tak turun, baru nok panggil babo-babo masuk dale rumoh. Kade-kade tu pun tak panggil lagi. Ha, dah po peling noh. Sebab ubat situ tak jadi, ubat sini tak turun ubat, kok tu tak jadi. Hospital habih ratus-ratus ribu, tak turun ubat. Pah tu nok wak lah mano, moto tak leh gi doh, mu keno mari hajat doh. Perak. Ha, baru nok mari hajat weh. Pah tu, روينا في صحيح البخاري عن ابن عباس رضي الله عنه. Zusri. Meriwayat kami dale Sahih Bukhari daripado Abdullah ibnu Abbas رضي الله عنه قال, berkato ia Abdullah ibnu Abbas. Ha, dah. قال, berkato ia النبي صلى الله عليه وسلم. Ha, Nabi ado sabdo, sabdo Nabi ni. قال, berkato Abdullah ibnu Abbas, قال النبي, telah berkato oleh Nabi صلى الله عليه وسلم, لجبريل, bagi Jibril عليه السلام. Ha, Nabi pun ado kato sebab Jibril mari ziarah dio. Ha, mari ziarah Nabi. ما يمنعك أن تزورنا أكثر مما تزورنا؟ Ha, ketiko ni wahyu berhenti seta. Wahyu berhenti seta. Nabi duk sesoh, duk gelisoh hati, gano ni Jibril tak dok turun ni. Gano Jibril ni tak dok royak apo ni. Ha, Nabi susoh hati. Ado satu fitrah, satu maso Jibril tak turun mari royak wahyu tu lebih kure dekat-dekat setahun 2 tahun. Nabi tu raso berdukocito, beraso serabut sebab Jibril tak turun. Kerano Jibril saing Nabi dan ore yang tuju royak wahyu Nabi daripado Allah. Duk satu ketiko Jibril ore lebih tapi tak dok mari royak langsung wahyu. Nabi susoh hati. Nabi raso serabut, Nabi raso dukocito. Sebab tu Nabi kato bagi Jibril. Jibril kato nak, ما يمنعك, apo dio, apokoh yang menegohlah io akan dikau? Gapo dio yang menegoh io akan dikau, hai Jibril? أن تزورنا, daripado bahaso engkau menziarah kami. Kok mano buleh engkau tak menziarah kami ni lamo doh ni, setahun doh ni. Ha, tahun lebih tak dok turun wahyu ni, kok mano Jibril? Apo yang menegohkan dikau? Ha, dah. Apo yang menegohkan dikau daripado masalah engkau tak menziarah kami? Tengok puak baru-baru duk nero belake tu. Tak nok kecek dah, tagi puak gitu dah. أكثر مما, lebih banyok daripado bare, تزورنا, yang menziarahilah engkau akan kami. Kok mano Jibril buleh engkau tak turun royak wahyu ni, tak dok ziarah kami, kok mano kami raso pelik ni? فنزلت, mako turunlah io ayat. Ha, فنزلت هذه الآية, mako turunlah oleh ini ayat tana. وما نتنزل. Ha, dan tidak menurunlah oleh kami, kato Jibril, إلا بأمر ربك, melainkan dengan titah dan suruhan bagi Tuhan engkau, له, baginyo, bagi titah ni, ما بين أيدينا وما خلفنا, bare yang ado di hadapan kami dan pulok belake kami. Ha, tu Jibril jawab tu, kami nok turun-turun pun keno arahe daripado Tuhe. Dan Tuhe tak dok arah, Tuhe tak dok suruh kami nok turun, tak leh ya Muhammad. Oh, sebab tu berhenti tentang wahyu tu dah setahun, dah setahun lebih ya Muhammad. Kami nok wak turun satu ayat, melainkan itu satu titahan daripado Allah Subhanahu wa Taala. Ayat surah Maryam, ayat 64 sekat tu kami kato, والله أعلم. Ha, gi baco, gi baco, esok nok tanyo dah. Ha, esok tak mau dengar dah, kato kawe tak ado baco, tak mau dengar dah. Dah, tak mau dengar. Baco wi buleh. Esok tak ado nok dengar. Tahu kawe tak ado nok baco, tak ado muzakarah, tak ado nok dengar. Dio teroyak lagu tu 10 kali kok tah kito suruh tulih esok. Gi caro diri. Pah tu nok teriak, demo teriak sendiri. Pah tu hata buk hari nok tengok 10 kali tu. Ha, esok tak mau dengar dah. Tak mau dengar tu kawe tak ado muzakarah weh, kawe tak ado maso. Piyo royak lagu tu 10 kali ikut, apo nok kato 10 ko 15 ko 20 ikut. Hok ni tulih. Ha, ya. Esok, ha, piyo tak tulih, piyo tak baco, dio kito tanyo, ha, jawab buleh. Ha, gapo hok ado bendo tak dok payoh yo. Ha, nah masalah malaikat tu lebih daripado Nabi ataupun Nabi lebih pado malaikat. Lepah tu ore tu tak pege lagu ni tak leh royak, yo tak dok cedero ime yo. Nyo tu yo. Ha, lepah tu gi ngapo tu nenek Nabi 21 ataupun 18 ni. Ha, mulo-mulo Abdullah, nenek yang pertamo Abdul Muttalib, nenek yang keduo Hashim, nenek yang ketigonyo Abdul Manah, nenek yang keempatnyo gapo Qusai, ha, nenek yang kelimonyo Qusai lagi pulo Abdul Manaf. Ha, gato gi lagi. Nah, ha, ngapo ingat ni Abdul Manah, Qusai, Kilab, Murrah, Ka'ab, Lu'ai. Ha, ngapo ingat? Dok ngapo hok lain lebih lagi ke? Ha, ni keno ingat, ni hok wajib. Lagi pulo kito buleh pahalo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك العظيم. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وعمل لا يرفع ودعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين. Ha, tulih, tulih. Dah. Apo tu ngaji ikhlas. Babo ngajar ikhlas dah, babo tak dok make apo ni. Tak dok make upoh. Babo nok ngajar, babo ngajar. Tak dok pun demo gaji kito. Bapok demo tak ngaji sungguh, teruk dah lah. Teruk dah lah. Babo tulih pun babo ikhlas. Lepah tu ngajar pun ikhlas. Ni babo buleh pahalo mato. Pok demo tak ngaji, pok demo tak suruh, pok demo keno soal oleh Allah Taala sikit lagi. Babo royak dah ni. Lepah tu sikit lagi kelik kat akhirat babo, ya Allah, mo tak pandai, mo tak cek. Lepah tu utuk tak ado ajar. Lepah yo panggil bo, kato mano? Dailami baco dok? Tak dok baco, ya Allah. Sebab tu yo tak reti. Lepah tu Arafat, Arafat tak baco, sebab tu yo tak reti. Lepah tu Sayuti, Sayuti tak baco, yo duk tengok dale pondok yo. Ha. Ha, Tuhe akan panggil bo sikit lagi, pok mu tak lepah daripado fardu ain, Tuhe tanyo.